後ろの主翼のエッジの後ろに並んでください。ペグは右側になきゃいけないの？ This airplane has been set up for all of 2 days, so I cannot promise that it is perfect. But, the speed mode, typically if you use a ruler on the lower surface, you get it flat. フラット。スピードモードは仮面フラットにします。And cruise mode, and of course every different airplanes have different airfoils. Cruise mode is more of the upper surface almost smooth, so lower surface a little bent. And thermal mode, no, not thermal mode. So thermal mode, upper surface maybe smooth to slightly down. And so I put it on a switch. I still have add over here, and when I'm working just hanging, I will add a little bit of camber, more camber to maximize, although you have to be very careful on using the ailerons. But in active air, I just leave it in the thermal mode. And then 日本語。In what condition do you add the camber? when the air is not turbulent, and I need to minimize the sink where I'm not making much corrections. まずずっと最初から言っていくと、ノーマルモードの時は上面フラットぐらいの仮面上面です。いやいや、ノーマルノーマルモードスピードが仮面フラットね。ノーマルはね Normal mode for cruising around in morning conditions where there is no sink, very little lift, I will launch and go straight into thermal mode for minimum sink. 当然機体によって違うんですけど、ノーマルはで30モードの時は少しちょっと下がる、上から見てもちょっと下がるぐらいだと。特にシンクがないときは下げたままやるって言ってるでしょ。で基本的に30モードの時はもうプリセットで30でやるんですけど、機体がすごく安定してたり、乱気流がなかったりとか、シンクを最小限にしたい時、あと舵を無駄舵を打ちたくない時に、さらにそこからキャンバーを下げますと。And I have up elevator for thermal mode. 30モードの時は The airplane is flying very slowly, generating lots of lift, which means you have to be very careful on making any turn movements. それサーマルモードなんだし。30モードの時はアップエレベーターにしてとってもセンシティブな機体コントロールになるんです。そういうふうにゆっくりとアップ。And I have elevator to camber, and this is my speed or launch mode. And up, down, cruise, up, down, thermal, up, down, always. So in thermal mode, if I'm thermaling and I hit a little bump and I want to tighten my turn up, give it a little up elevator to get that energy in there. I want to get more lift out of the wing. So when I pull, trailing edge comes down a little bit, I can get more lift out of the wing. ダウン側も入さっれてるきもなんか見てるときにジョーさんがみんなに一番言ってたのは、スピードモードとかランチモードとかみんなは普通のモードでしかこうエレベーターキャンバーは入れてないんですけど、自分は全部のモードに入れないとダメだっていうこと入れた方がいいっていう。 The other thing is in my thermal mode, it's like if I hold half aileron and just make it fixed, and then that's thermal mode. Notice there's very little diff. I have dual rate for aileron in my thermal mode, and it is also the only mode I use exponential. So in thermal mode, small corrections in roll, rudder, very little aileron. So, 30モードの時はエクスポを大きく入れて、ディレクションも少なくして、より繊細なコントロールっていう。エルロンがちょっとしか動かない。 and at the same time, I make the elevator less movement than thermal mode, so the airplane feels like both axes are still comfortable.
That is so I can fly more smooth in thermal. な And for the rudder, even in speed mode, I have some rudder mix. スピードモードでさえラダーミックスを入れるようにしてる。 And then cruise, a little bit more. その時はもう少し割合を増やし And ます。 then in thermal mode, even more. サーマルモードはより強い。 And the setup of this airplane is still a work in progress. I probably will be changing and adding more rudder mix, and the differential should be relatively small here. I cannot see the differential, but this is in speed mode. These are a little bit more up and down, but not a lot. And then cruise mode, what does it say for differential? I'll cheat. ディファレンシャル2つ作ってるの。まだこの機体をプログラム組んでから日が経ってないんで、ラダーディフの量だとかっていうのはちょっとまだ変えないとダメなんだけど、ディファレンシャルは今見たらちょっと足らないねと。もっと入れる。 Ah, okay. So I am running a bit of diff. こんなもんだっけ？ So I do have more up than down on the ailerons, which is probably bad. もう少しスローがいい。You need a slow? What's that? I have more up movement than down movement on the ailerons, and I may want that to be closer to equal. But in thermal mode, you want to use a little aileron, and the rudder does a lot of the work, and because the wing is set to generate the most lift possible. And if you use ailerons, then the wing is now getting into high drag for the airfoil once you move the trailing edge. So you try to be very gentle in using the ailerons, especially when you add camber. 通常の時はもう少しこう作動じゃなくて動作角は欲しいんだけど、ただしサーマルボードの時はもうとにかく機体が一番浮く状態のセッティングになってるんで、あんまりここは動かしたくない。動かすイコールそれは抵抗のドラッグなんで、とにかく丁寧にエクスポを多く入れるようにしてるんです。それは条件がこうバーってした時の話だね。ということはラダーレスの機体っていうのは全くナンセンスってことになるのかな。Do you mean the radarless airplane is just Other people make them work well, but I would find it more challenging. なんてやつそれいいの。 If もうちょ you're っとこう狙った挑戦的な it 本人は depends. 好きじゃないんだね。 If you fly in conditions that are very, very light 合理で conditions, very little wind, and maximum time for minimum sync where not much control is needed, low rudder is good because it is lighter. If you are flying in active air and there's wind and you need to have good control authority, rudder starts helping out. How about the launch page? It is probably good for people that use a launch preset, so you can put in the little rudder to keep the airplane from getting too much yaw on that first part of the throw. It is good to have some camber built into the vertical tail. Many of the new airplanes now, the rudder has a lot of camber in it. And like on this blaster, I cheated. You'll see I added camber to my rudder here by slicing near the leading edge ちょっと変えてんだ。 and なる just ほど。 putting a piece of sandpaper in there to sand a little bit, bend over, and tape. So the other skin is still continuous. So I just flexed it over and made the rudder a little bit cambered on the leading edge so that the airplane has more lift on the throw, and it is set up for a left-handed person. So when I throw, it generates more lift on that first part of the throw.
ラダーロック、ラダーレスの機体っていうのはラダーのプリセットを使ってる人にはコードも取れるしいいと思う。さらに今最近の機体っていうのはラダーに対してエアホイールを持つことが多くなってきてますと。でブラスターはエアホイールが最初ついてないんですけど、自分で少し変えて、ブームをちゃんと削ってエアホイール。なるほど。だからあそこに隙間があるんですかね。なんかちょっといじってあるよね、あそこね。こう切ってくっつけたの。ちょっと傾けて。このスタビライザーの大きさについてはどう思う？ What do you think the airplane size of it is? Well, I've now flown this for. My problem is I put all the gear in the nose, and it is nose heavy. 重心ですよね。 So I need to tape lead. I need to put ballast in the back of the airplane to make it fly right. まだ軽くした状態じゃないと分かんない。今頭がヘビで。 And until I do 今 that, 重心どのぐらいでやって飛ばしてるの？これ。とりあえず CG。わかんない。 way か too ってない much. かかってないって言ったね。ただベストポイントよりもちょっと前だった。I want it about here. It is. ああ、ちょっと前だな。 It is about here. ああ、俺たち全然前だ。全然ってどのぐらいです？ 5ミリから6ミリぐらいない。5、6ミリ前だ。山田さん何ミリだっけ？何ミリってか、後ろのビスの頭のいっぱいいっぱいとか。これだとね、86ぐらいだよ。 88ぐらいだと思います。 山田さん86ぐらいなんだよ。あそこのあれの前で。頭のところの前、際で。 So それは今80ぐらいですか？だからいや彼は80ぐらい。 3 millimeters in front of the back screw for a blast through. かなり後ろだよね。75とか73ぐらい。いや、2でしょ ?2 はそうだよ。結構後ろで大丈じゃあ3。今夫。これ2これ2のこれ話。 2な多の？分、目視で言うと83ミリぐらいは指してるように思います。 3はね、尾翼がちっちゃい分ね、前なんですよ。僕はそう思う。なりますよね。